Marjan gozh 'na dimezet he merc'h. Ya met àr-lerc'h 'oa-hi é c'hortoz traoù nevez da zont. Met kaer 'na-hi gortoz ha gortoz 'teue ket netra. Ur wechad ma oa aet kuit he merc'h, Marjan 'oa aet 'ba he c'hambr, digor an diretenn deus an daol-noz ha petra a wel e-barzh ? Ur voestad kapotennoù. Tamm-teil 'lar Marjan. Hi da gemer ur spilhenn deus he c'hoef ha toull anezhe tout. Nav miz àr-lerc'h ur paotrig bihan o tont àr an douar. Ha Marjan da gemer he faotrig bihan da ziskouez anezhañ d'he c'haotried. Tout maouezed a lâre O pegen brav ho paotrig, un aelig bihan o tont àr an douar. Ya, 'lâr Marjan, met hennezh zo bet silet.